Cześć, jak powiemy po angielsku robić? Do czy make? No właśnie, na język polski oba te czasowniki tłumaczymy jako robić. Natomiast trudność w języku angielskim polega na tym, że nie możemy stosować obu tych czasowników zamiennie. To znaczy, że z pewnymi wyrażeniami musimy użyć do, z kolei z innymi wyrażeniami łączyć będzie nam się make. Jest pewna zasada, która pomaga nam mniej więcej rozróżnić i zapamiętać, którego czasownika powinniśmy użyć mianowicie jeżeli tworzymy coś zupełnie nowego, wtedy powinniśmy użyć czasownika make. Natomiast nie jest to do końca precyzyjna zasada, która w 100% gwarantuje nam to, że będziemy wiedzieć czy użyć do czy make, ponieważ wyrażenie make a mistake czyli popełnić błąd? No właśnie, gdzie tutaj tworzenie czegoś nowego? Sam widzisz, zasada ta nie jest do końca taka jasna i precyzyjna. Dlatego po prostu warto uczyć się wyrażeń, które łączą się z do i wyrażeń, które łączą się z make na pamięć. Jest to najlepsza metoda, najlepszy sposób. I właśnie dzisiaj tym się zajmiemy. Pokażę Ci 10 wyrażeń, które łączą się ze słowem do i 10 wyrażeń, które łączą się ze słowem make. Zaczynajmy. Let's go! Zaczynamy od wyrażenia do your best, czyli dać z siebie wszystko. Na przykład You have to do your best to win the race, czyli musisz dać z siebie wszystko, żeby wygrać wyścig. Do your best. Kolejne wyrażenie to do. Homework, który oznacza oczywiście robić, odrabiać pracę domową. Na przykład: I have to do homework every day, czyli muszę odrabiać pracę domową codziennie. Do homework. Następnie mamy frazę do somebody a favor, czyli zrobić komuś przysługę. Na przykład, can you do me a favor and water my plants while I am out? Czyli czy możesz zrobić mi przysługę i podlewać moje kwiatki, gdy nie będzie mnie w domu? Do somebody a favor. Dalej mamy wyrażenie do business, czyli prowadzić interesy, robić biznes. Możemy to dosłownie przetłumaczyć. Na przykład Our company does business with multiple clients, czyli nasza firma prowadzi, robi interesy z wieloma klientami. Do business. Następne wyrażenie, które łączy się z do, to do shopping, czyli oczywiście robić zakupy. Na przykład, I hate doing shopping, czyli nie cierpię robić zakupów. Do shopping. A ty, czy lubisz robić zakupy? Do you like doing shopping? Daj znać w komentarzach. Kolejna rzecz, której nie cierpię robić, to zmywać naczynia po angielsku do the dishes. Na przykład I have to do the dishes every morning. Czyli codziennie rano muszę zmywać naczynia. Do the dishes. Kolejne wyrażenie, które łączy się z do to do sports, czyli uprawiać Sport. Na przykład I try to do sports twice a week, czyli staram się uprawiać sport dwa razy w tygodniu. Do sports. Kolejna fraza, która łączy się z czasownikiem do, kolejna fraza, która określa jakiś obowiązek domowy, to do the laundry, czyli robić pranie. Na przykład, I have to do the laundry twice a week. Czyli muszę robić pranie dwa razy w tygodniu. Do the laundry. Dalej mamy wyrażenie do make up, czyli po prostu malować się. Na przykład, She takes a lot of time to do her makeup. Czyli zajmuje jej to dużo czasu, żeby się umalować. Do makeup. I ostatnie wyrażenie z czasownikiem do to do research, czyli prowadzić, robić badania. Na przykład scientists are doing research to find the cure for the cancer, czyli naukowcy prowadzą badania, żeby znaleźć lek na raka. Do research. Ok, przejdźmy sobie teraz do wyrażeń, które łączą się z czasownikiem make. I zaczniemy od wyrażenia make a decision, czyli podjąć decyzję. Na przykład, come on, you have to make a decision, czyli no dalej, musisz podjąć decyzję. Make a decision. Następnie mamy wyrażenie make a plan, czyli po prostu sporządzić plan. Na przykład, we need to make a plan first before we go for a trip. Czyli najpierw musimy przygotować, stworzyć plan, zanim wyruszymy w podróż. Make a plan. Kolejna fraza, która łączy się z czasownikiem make to make a choice, czyli dokonać wyboru. Na przykład sometimes we have to make a difficult choice. Czyli czasami musimy dokonać trudnego wyboru. Make a choice. Kolejna fraza to make an effort, czyli wkładać w coś wysiłek. Na przykład: We all have to make an effort to complete this project, czyli wszyscy musimy włożyć w wysiłek w to, żeby skończyć ten projekt. Make an effort. Następnie mamy wyrażenie make a promise, czyli złożyć obietnicę. Na przykład He made a promise to help me to move out, czyli złożył obietnicę, że pomoże mi wyprowadzić się. Make a promise. Kolejne wyrażenie, które łączy się z make, to make a reservation, czyli po prostu zarezerwować, dokonać rezerwacji. Na przykład, I'll make a reservation in this hotel, czyli dokonam rezerwacji w tym hotelu. Make a reservation. Dalej mamy frazę make a suggestion, czyli zasugerować coś. Na przykład, can I make a suggestion? Czyli, czy mogę coś zasugerować? Make a suggestion. Kolejne ciekawe wyrażenie to make a difference, czyli zrobić różnicę. Na przykład, this new player in our team made a difference. Czyli, ten nowy zawodnik w naszej drużynie zrobił różnicę. Make a difference. Następne wyrażenie, make an appointment oznacza umówić się na wizytę, na spotkanie. Na przykład, I need to make an appointment with my doctor, czyli muszę umówić się na wizytę mojego lekarza. Make an appointment. I ostatnie wyrażenie, które połączymy z czasownikiem make, to make a speech, czyli wygłosić mowę, przemówienie. Na przykład I was nervous before making a speech, czyli denerwowałem się przed wygłoszeniem mowy. Make a speech. Ok, podsumujmy sobie dzisiejsze wyrażenia. Zacznijmy od tych wyrażeń, które łączą się z przymiotnikiem do. Do your best, dać z siebie wszystko. Do homework, robić, odrabiać pracę domową. Do someone a favor, czyli zrobić komuś przysługę. Do business, prowadzić interesy. Do shopping, robić zakupy, do the dishes, zmywać naczynia, do sports, uprawiać sport, do the laundry, robić pranie, do makeup, malować się, do research, prowadzić badania. Przejdźmy teraz do czasownika Make i zapamiętaj, że właśnie z tym czasownikiem łączą się następujące wyrażenia. Make a decision, podjąć decyzję. Make a plan, sporządzić plan. Make a choice, dokonać wyboru. Make an effort. Wkładać w coś wysiłek. Make a promise, złożyć obietnicę. Make a reservation, zrobić rezerwację. Make a suggestion, zasugerować coś. Make a difference, robić różnicę. Make an appointment. Umówić się na spotkanie, wizytę, make a speech, wygłosić przemówienie. Postaraj się zapamiętać wszystkie te wyrażenia: wszystkie wyrażenia, które łączą się z make i wyrażenia, które łączą się z do. Daj znać w komentarzach, z którym wyrażeniem spotkałeś, spotkałeś się po raz pierwszy. Koniecznie obejrzyj ten filmik, dzięki któremu przestaniesz w końcu nadużywać słowa very. Zachęcam do oglądania innych filmów na kanale. Łapka w górę, subskrypcja. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie.